Izicwangciso zesitiya semifuno nokulungiswa komhlaba. Zininzi iindidi ezikhoyo zokuvelisa imifuno, ziquka ukuphethuphethula umhlaba amatyeli amabini, ukutyala ngokwesangqa, ukutyala kwiingxowa, ukutyala kwindawo enezichumiso ezalekeneyo, kwiibhedi zekhomposi eziphakanyisiweyo, ukulima umhlaba nzulu, ukuqhekeza umhlaba ngaphezulu, ukufaka zonke izichumiso zomhlaba, njalo njalo. Ezinye zisebenza kakuhle, ezinye aziwulungelanga umhlaba omkhulu, ezinye zonakalisa indalo, xeshikweni ezinye zingasoze zibe nakufikeleleka ngenxa yeenzame ezimandla ezifunekayo. Ingaba singavelisa imifuno ngokulima ngendlela kaThixo na? Imifuno ayikwazi ukunyamezela njengezityalo zasemasimini ngokuba A. Amaxesha azo okukhuliswa mafutshane. B. Iingcambu zazo zibuthathaka kwaye azinabunzulu. C. Zisoloko zifuna isondlo ngokukodwa. Ukuze sizonelise ezi mfuno zazo, kufuneka kubekho uzinzo ndawonye nokuchuma kuqala nomhlaba olungisiweyo wade wampasalala. Into ke leyo engenakwenzeka ngonyaka wokuqala. Abalimi okanye abavelisi abanawo umonde, basoloko befuna ukuvelisa ngoko nangoko. Inkoliso yabalimi bafuna ukuqala ngeyona mifuno ekunzima ukuyivelisa, isuke ibanike amava angakhuthaziyo. Lumkani niqaphele imifuno eniyikhethayo xa niqala isitiya. Coca, lungelelanisa, wambathise ngemvuthuluka nemfungumfungu. Susa amahlahlana, utyani noqaqaqa ngokuncothula neengcambu uzilahlele ngaphandle kwesitiya. Lungelelanisa umhlaba kangangoko unako ngokudiliza iindawo eziphakamileyo, udibe izingqi, nangona uza kube uphazamisana nomhlaba, uza kube oko ukwenza okokuqala nokokugqibela. Onokukhetha ukwenza xa unexesha kukumbathisa uqaqaqa ngemfungumfungu elinganiselwa kwi-10 cm ukuphakama. Uhlale kangangeenyanga ezimbini phambi kokuba ulungise umhlaba. Oku kuza kubulala wonke uqaqaqa. Bona icandelo eliza kulandela ethubeni elimalunga nengubo kaThixo. Yenza umlinganiselo wobungakanani bomhlaba oza kuqalisa ukusebenza kuwo. Uwubiyele, ukhumbule ukuba kungcono ukuqala kwindawo encinane wandise xa sele ufumene amava. Qiniseka ukuba isitiya sakho sikhuselekile, asikho phantsi komthunzi, yaye kulula ukuba sifumane amanzi. Ukwenziwa kweentambo zomlinganiselo. Zininzi iindlela zokuvelisa imifuno ndawonye nokulungiselelwa ukwenza oko, kodwa sikhethe ukusebenzisa indlela elula yokuba sihlale apho kuma-75 cm xa silinganisela umgama wokuqelelana kwemiqolo, ngokuba ngulo mlinganiselo osetyenziswa kwiintlobo-ntlobo ezininzi zemifuno. Umzekelo, iimbotyi, ii-ertyisi, umbona onencasa, ii-peppers, iikhaphetshu, i-cauliflower, i-eggplant zityalwa kuma-75 cm. Iitumata namathanga zityalwa kwi-1.5 meters. Uya kusuka ke utsibe umqolo ube mnye, ube sowutyala kolandelayo. Imiqolo yespinatshi, ireypi ne-amaranth iqelelana ngama-37.5 cm xa kutyalwa. Imifuno eba kwimiqolo emxinwa ngumnqatha, itswele, ianyanisi nebhitruthi zityalwa kwindawo enemiqolo engaphezulu komqolo omnye, elinganiselwa kwi-18.75 cm ukuqelelana kwemiqolo. Ukwenzela lula, sayenza ama-20 cm. Uza kusuka wahlule umqolo ngama-75 cm phakathi, uphinde wahlule kangangesiqingatha kabini. Ukuze ucwangcise isitiya sakho ngokulungelelwano lokumilisela isigxina kwimiqolo kuma-75 cm, yenza intambo yama-75 cm yomlinganiselo enganwebekiyo, ebude bulinganiselwa nalo mhlaba owehlela emazantsi esitiya sakho. Bethelela uluthi emhlabeni kweli cala lingasentla lesitiya. Wenze iqhina entanjeni elinomngxunya wokuyidibanisa kolwa luthi. Yolulela le ntambo iye emazantsi esitiya. Wenze iqhina ekupheleni kwentambo.
uyitsale ngamandla phambi koba uyifake kolunye uluthi. Kwintambo eqinileyo yenza uphawulo lwama-75 cm kule ntambo yonke usebenzisa ucingo olunombala okanye iziciko zeebhotile okanye ufake izicwili zeplastiki phakathi kwentambo leyo. Phinda ulandele le migaqo xa usenza intambo yama-60 cm yomlinganiselo wokutyala umbona onencasa, itumata, i-eggplant nee-peppers, naxa usenza intambo yama-45 cm yomlinganiselo wokutyala ikhaphetshu, i-cauliflower, ibroccoli ne-celery. Ezi ntambo zomlinganiselo zibalulekile ukuze ufumane inani lezityalo ezifanele ukufumaneka ncakasana kwindawo nganye yokutyala, ingakumbi xa zenziwe ngezinga eliphezulu. Ezi ntambo ziya kuba sisixhobo sexabiso ubomi bakho bonke. Isicwangciso sesitiya xa utyala kwindawo ethe tyaba kwimiqolo eqelelene ama-75 cm. Nako konke enisukuba nikwenza kusebenzeni ngokwasemphefumlweni kungekho kwinkosi, akukhona kubantu, kwabaseKolose 3 verse 23. Milisela isiseko. Nqunqa izinti zibe nobude obungama-20 ukuya kuma-30 cm. Sebenzisa izinti eziqinileyo zeplanga, intsimbi okanye imibhobho yeplastiki. Qala ngasentla kule ndawo inkulu inamacala alinganayo entsimi. Tsala intambo kwikhonto enqumla ukuthambeka komhlaba. Bethelela uluthi lokuqala ekoneni. Tsala intambo iqine uyise kwelinye icala lesitiya semifuno. Bethelela uluthi lwesibini kwenye ikona. Izinti zesigxina ziyehla kwicala langasekunene. Beka iphepha elikhulu elimacala alinganayo kuluthi lwesibini. Tsala ama-75 cm entambo usuke ekupheleni kwephepha uye ngezantsi kwikona yesithathu. Faka izinti zesigxina xa ufika ku-75 cm. Tshonisa izinti kubunzulu be-10 cm ushiye i-5 cm yodwa. Izinti zesigxina ziyehla kwicala lasekhohlo. Yisuse intambo ngasentla uyise ngezantsi iboshelelwe kuluthi lwekona yesithathu. Yisuse intambo ekuma-75 cm ekunene uyise kuma-75 asekhohlo uze uyibophelele kuluthi lwekona yokuqala. Apho amaqhina ezintambo zimbini adibana khona luluthi lwekona yesine. Beka izinti zesigxina xa ufika ku-75 cm nakweli cala langasekhohlo. Isicwangciso esigqityiweyo. Susa iintambo uzisonge. Zonke izinti zeekona ikwazizinti zesigxina. Ukuba isitiya sakho asinamacala onke alinganayo, sebenzisa izinti ezimbini ezimeleneyo kwikhonto njengesikhokelo. Yandisa umqolo ngamnye ngexesha, ude ufike apho umhlaba uphela khona ecaleni ubethelele izinti zesigxina kwezo ndawo. Xa ukwenzile oku, susa zonke izinti zexeshana eziphakathi, izinti zesigxina ezimiliselwe kumgama ngamnye wama-75 cm ukuqelelana komqolo macala onke esitiya ziyakuqinisekisa ukuba ufumana ixabiso lokuba nesigxina esitiyeni sakho. Inzuzo yokumilisela isigxina ibandakanya oku. Okokuqala, sonyusa izinga lokuchuma komhlaba wale ndawo utyala kuyo. Nombolo 2, intshiyekela yezondlo izuzwa zizityalo ezilandelayo. Nombolo 3, senza ngcono ukumila komhlaba wale ndawo utyala kuyo. Nombolo 4, iintunjana zeengcambu ezibolayo zenza ngcono ukuhamba komoya nokufunxeka kwamanzi emhlabeni. Nombolo 5, senza ulungelelwano kwi-pH yomhlaba ngalo lonke ixesha kutyalwa. Nombolo 6, ukugangatheka kwenzeka kwezi ndledlana zenyawo kuphela. Nombolo 7, izinga lokuphazamiseka komhlaba liyehla
koko kubangele ukuhla kanobomi kwezinga lobukho bokhula njalo njalo. Enye yemimiselo yokulondoloza isitiya ngendlela kaThixo kukwenza yonke into ngokwezinga eliphezulu, ndawonye nokugcina isicwangciso sesitiya similiselwe izinti zesigxina kumgama ngamnye ulinganiselwa kuma-75 cm. Sakuvuna lukhulu ukuba sigcine le migangatho. Iibhedi eziphakanyisiweyo zesigxina kwiimeko ezima amanzi. Kumatyeli amaninzi ukutyala emhlabeni othe tyaba ulandela uhlobo lokutyala ngendlela kaThixo kulunge kakhulu. Xa unesicwangciso esingenasiphene nendledlana yeenyawo yesigxina necompost eninzi, ukuphakama kwemiqolo yokutyala kuza kusenzekela ngokuhamba kweminyaka. Kambe ke xa unengxaki yamanzi amayo esitiyeni sakho, uyanyanzeleka ukuba wonyuse iibhedi zakho njengoko imifuno ingakwazi ukunyamezela ukuba semgxophozweni. Yenza isicwangciso semiqolo ejonge emazantsi ingalandeli ukuthambeka komhlaba. Le nto ithetha ukuba umntla nomzantsi wesitiya sakho uza kumilisela izinti zesigxina kumgama olinganiselwa kuma-75 cm endaweni yokuba ezi zinti zibe ngasekhohlo nangasekunene. Le nto yenza ukuba amanzi aphume ngezantsi apha esitiyeni. Umlinganiselo onqwenelekayo weebhedi zesigxina yi-15 cm ukuphakama, yi-100 cm ububanzi ngaphezulu, ne-120 cm ububanzi besiseko. Ngokubona ububanzi bendledlana yeenyawo yesigxina ingama-30 cm. Qaphela ukuba kukho imiqolo emibini eqelelene ngama-75 cm ngaphezu kwebhedi ephakanyisiweyo yesigxina, ayingomqolo omnye kuphela. Le miqolo mibini ingohlulwa kwenziwe imiqolo emithathu iqelelane ngama-37.5 cm okanye yohlulwe kwakhona kwenziwe imiqolo emine eqelelene nge-18.75 cm. Le miqolo mininzi iye isondelelane apha ngaphakathi kwezinti zesigxina. Xa sowuzifakile izinto kwimiqolo eqelelene ngama-75 cm, yikha umhlaba kwezaa ndledlana zama-30 cm ububanzi, ugalele ngaphezu kwebhedi enobubanzi obuyi-100 cm, kude ukuphakama kufikelele kwi-15 cm elonele uqinisekisa ukuba iingcambu ezibuthathaka azihlalanga emhlabeni onamanzi amileyo. Ukuba kwimfuneko, yomba umjelo emazantsi esitiya ulungiselela amanzi ukuba aphume lula. Noxa oku kuphikisana nomgaqo wokungawuvunguzi umhlaba, ukuba uyicwangcise kakuhle kwasekuqaleni, zonke ezi bhedi ziza kuba sisigxina naphakade. Yombathisa ngengubo kaThixo ngaphezu kwale bhedi nakwezi ndledlana njengoko kusenziwa xa sityala kumhlaba othe tyaba. Ukombathiswa kwendledlana zeenyawo kuza kukhusela ukuwa kodonga lwebhedi eziphakanyisiweyo kuphinde kucinezele ukukhula kokhula. Iintlobo zonkcenkceshelo. Ukulungiswa komhlaba usebenzisa i-watering cans, unkcenkceshelo olujikelezayo lunethisa ngaphezu kwezityalo, overhead sprinkler okanye olukhupha amathontsi amanzi, drip irrigation, akukho nto olutshintshayo kwisicwangciso sesitiya ngaphandle kokuba usebenzisa unkcenkceshelo lokuvulela amanzi, ekuya kuthi ke ngoku kufuneke wenze iibhedi ezithotyiweyo. Sisebenzisa unkcenkceshelo ngamathontsi amanzi kwisiboniso sentsimi yethu eseBhayi ngenxa yemvula ekwizinga eliphantsi kakhulu malunga nama-250 mm ukuya kuma-350 mm ngonyaka. Kodwa sisebenzisa i-watering cans xa sisanda ukutyala izityalo zethu. Imimiselo yokulima ngendlela kaThixo ikulungele nokuba usebenzisa i-watering can, unkcenkceshelo olujikelezayo lunethisa ngaphezu kwezityalo, isprinkler olukhupha amathontsi amanzi okanye unkcenkceshelo ngokuvulela amanzi. I-watering cans. Olu lolona hlobo luqhelekileyo lonkcenkceshelo kumafama asakhasayo, noxa ithatha ixesha elide ihambelana nommiselo wokulima ngendlela kaThixo othi sebenzisa le nto isesandleni sakho. Qiniseka ukuba umlomo wesixhobo sokunkcenkceshela ukhupha amanzi okomkhwitsho kunokuba agxagxaze ngokuba anokuyisusa imbewu nezithole lula emhlabeni.
Amaxesha amaninzi amafama ankcenkceshela amathontsi ambalwa ezityalweni ibe yinkcitha xesha yonke ke leyo. Eyona nto ifunekayo kukunkcenkceshela rhoqo kodwa ungayi ngamandla ngoku izityalo sezincinci, ukanti xa zisezibukhula nkcenkceshela ngokongezelekileyo kancinci uqiniseke ukuba anobunzulu ukuya ezingcanjini, ungayi rhoqo. Nkcenkceshela ecaleni kwesityalo, unqande ukumanzisa amagqabi ezityalo ezibuthathaka okuya kwenza ukuba zibe ngamaxhoba ezifo ezininzi. Inzuzo yokuba ukwazi ukuhamba kwindledlana umgama omde yenza unkcenkceshelo nge-watering can lube lula kwaye lugqibelele. Ukunkcenkceshela ukunethisa ngaphezu kwezityalo, overhead irrigation. Ukusebenzisa ukufefa ngokwemvula ngemibhobho erhuqwayo yenye yeentlobo ezixhaphakileyo yaye ibonakala ingenazo iindleko ezingamandla xa unkcenkceshela emasimini. Xa usenza isicwangciso sesitiya, qiniseka ukuba unazo iindledlana zokuhamba phakathi kwezityalo ukulungiselela ukuba ukwazi ukuwutsala umbhobho wokunkcenkceshela kuyo yonke intsimi ngamathuba afanelekileyo. Qiniseka ukuba ukunethisa ngamanzi ngaphezu kwezityalo kuyalekelana kakuhle yaye aphuma ngamandla afanelekileyo ngohlobo eyenziwe ngayo ukuqinisekisa ukuba isitiya sinkcenkcesheleke ngokulinganayo. Ingxaki yonkcenkceshelo olufefa ngaphezulu ongenakuyiphepha yokuba umanzisa phezu kwamagqabi qho xa unkcenkceshela, into ke leyo eyenza ukuba kube lula ukuhlaseleka kwesityalo zizifo. Namanzi la ankcenkceshela umhlaba wonke endaweni yokuba ankcenkceshele indawo etyaliweyo kuphela, into ke leyo eyinkcitho ngamandla. Unkcenkceshelo olukhupha amathontsi amanzi, drip irrigation. Unkcenkceshelo lwethu olukhupha amathontsi amanzi luhamba ngombhobho kumqolo ngamnye wama-75 cm. Lunomgqojana okhupha amathontsi amanzi kwisithuba ngasinye sama-30 cm abalelwa kwiilitha ezimbini ngeyure. Sinkcenkceshela izithole yonke imihla. Xa sezimilile sizinkcenkceshela kathathu ngeveki ngexesha elingangeyure, kuxhomekeke ke ngoku nakwimozulu. Lena ke sisiqingatha samanzi afunekayo xa usebenzisa indlela yolimo ngokwendlela yabantu, conventional farming. Into ke leyo ibonakalisa ukonga iindleko okukhulu nokonga amanzi okubangelwa kukombathisa ngengubo kaThixo. Isicwangciso sebhedi ethotyiweyo ukulungiselela ukunkcenkceshela ngokuvulela amanzi ngamandla. Amafama amancinci amaninzi afumana izixhobo zokutsala amanzi, namanzi ahamba kwimijelo ngelinye ixesha. Xa zisetyenziswa ngendlela efanelekileyo nemijelo nebhedi ezithotyiweyo ngengubo kaThixo, ingenza ukuvelisa imifuno okuyimpumelelo kakhulu. Izinti zesigxina kwisithuba sama-75 cm zinqumla ukuthambeka komhlaba njengesiqhelo. Yenza iibhedi ezithotyiweyo ezithe tyaba kububanzi obupha kwisithuba semitha enye esehla nokuthambeka komhlaba, ubude bungagqithi kwi-4 mitha ukunqumla ukuthambeka komhlaba. Bona iinkcukacha kulo mzobo wokunkcenkceshela ngamanzi avulelwe ngamandla esigingqini. Imijelo ihambisa amanzi ehlele ngezantsi ngokulandela isicwangciso sebhedi ethotyiweyo. Xa uzawunkcenkceshela ibhedi, vala umjelo okwexeshana ngengxowa enentlabathi. Uvule imbobo kudonga lwebhedi ekufutshane ukuze amanzi angene ngaphakathi ebhedini. Ngenisa amanzi akumyinge we-5 cm ubunzulu bonkcenkceshelo ngalunye. Musa ukugalela amanzi amaninzi kakhulu ngokuba loo nto inokubangela ukonakala komhlaba. Xa ugqibile ukunkcenkceshela ibhedi ethotyiweyo ngasentla, phinda-phinda wenze kwangolu hlobo xa unkcenkceshela ibhedi ezithotyiweyo ezingezantsi. Ilula yaye ineziqhamo ezihle le ndlela, futhi ilungile ingakumbi xa kubalele kungekho mngcipheko wamanzi emileyo. Ukunqanda unkcenkceshelo olumandla sukwakha amacala aphakame kakhulu ebhedi. Amanye amafama alima ngendlela kaThixo eMalawi ankcenkceshela iibhedi zawo ezithotyiweyo kathathu okanye kane ngexesha lokulima umbona, njengokuba abazilimela ngendlela yabantu benkcenkceshela amatyeli 12.
Into ke leyo ebonakalisa ukonga iindleko nexesha kwabalima ngexesha ngendlela kaThixo. Isicwangciso sesitiya. Ngoku unesicwangciso sesitiya esinezinti zesigxina kwisithuba sama-75 cm. Okulandelayo kufuneka uqiqe ngokupheleleyo isicwangciso sokuba uza kutyala phi, ntoni, nini. Yohlula umhlaba ube nezahlulo ezithathu ezilinganayo. Njengoko unezinti zesigxina ezimilisiweyo kwisithuba sama-75 cm, yohlula-hlula inani lezinti kathathu, wenze izahlulo ezilinganayo ezithathu, uze ukhuphe esinye okanye ezimbini izinti kumacala amabini omqolo, ukubonakalisa izahlulo ezithathu. Kwesinye isabelo somhlaba siza kutyala izityalo ezinika isiqhamo, esinye ngamagqabi, esinye ziingcambu, sizitshintsha-tshintshe rhoqo entla kohlaza nasentwasahlobo okanye ngeenyanga ezintandathu kwiindawo ezinemozulu enokufuma nobushushu obukhulu. Imizekelo yezintlobo-ntlobo yezityalo iquka oku: izityalo zeziqhamo, iimbotyi, iiertyisi, umbona onencasa, itumato, i-eggplant, ii-peppers, amathanga, iibhathanathu kutsho, oonomathangazana, nee-party pans. Izityalo zegqabi, ispinatshi, i-kale, i-amaranth, ikhaphetshu, i-cauliflower, ibroccoli, i-lettuce, i-coriander, i-rocket. Izityalo zeengcambu, umnqatha, ibhitruthi, ihanyanisi, itswele, i-radish, ibhatata. Utshintswa-tshintsho. Ezi ndidi zintathu zezityalo mazitshintshwa-tshintshwe rhoqo kwiinyanga ezintandathu ukwenzela ukuba sifumane zonke iinzuzo zotshintswa-tshintsho ezibandakanya ukunciphisa ukunwenwa kwengxaki, ukuqhawula amaxesha okuhlasela kwezifo nezinambuzane, ukulungiswa kwenitrogen nezinye iindlela zokonyusa umgangatho wesimo somhlaba. Utshintsha-tshintsho lokuqala. Ngolimo lokuqala entwasahlobo, izityalo ezivelisa isiqhamo ziza kuba kwisahlulo A, isityalo segqabi siza kuba kwisahlulo B, isityalo sengcambu siza kuba kwisahlulo C. Utshintsha-tshintsho lwesibini. Ngexesha lotshintsha-tshintsho entla kohlaza emva kweenyanga ezintandathu, izityalo ezinika isiqhamo ziya kwisahlulo B, igqabi liya kwisahlulo C, ingcambu iya phezulu kwisahlulo A. Utshintsha-tshintsho number 3. Ngexesha lokutyala entwasahlobo emva kweenyanga ezintandathu, ingcambu iya kwisahlulo B, iziqhamo kwisahlulo C, igqabi kwisahlulo A. Utshintsha-tshintsho number 4. Kutshintsha-tshintsho lwesine entla kohlaza, isiqhamo siza kubuyela kwisahlulo A, amagqabi kwisahlulo B, ingcambu kwisahlulo C. Utshintsha-tshintsho kutshintsha-tshintsho. Omnye umba ngokubhekiselele kwimifuno ethatha ixesha elifutshane ukukhula lutshintsha-tshintsho kutshintsha-tshintsho. Umzekelo, ukuba uvune isityalo esixakatha ngeengcambu phambi koba kuphele iinyanga ezintandathu zotshintsha-tshintsho, tyala okunye ukuvelisa ngeengcambu kwakuloo ndawo inye. Umzekelo, sisoloko sityala kabini umnqatha ulandelwe yibhitruthi okanye litswele, kude kuye ke kwiintlobo-ntlobo zemifuno ezintathu ezifana nebhitruthi, ilandelwe yiradish ethi ilandelwe litswele. Zonke zityalwa kwimiqolo efanayo kwangeli xesha leenyanga ezintandathu. Olu tshintsha-tshintsho kutshintsha-tshintsho luthintela izinambuzane ezayanyiswa nohlobo oluthile lwemifuno ukuba zingazenzeli ikhaya. Oku kuphinde kuncede isitiya ukuba sisoloko sinika imveliso efanelekileyo njengoko kunqabile ukuba ukhe umqolo uhlale ungatyalwanga ide ibe ziiveki ezingaphezulu kwesibini. Utyalo oluqakathayo.
Isicwangciso ngasinye sesitiya masifake ukuqakathiswa kokutyala kwesithathu seveki ezimbini. Ukuqinisekisa ukuba ke ingeniso okanye isondlo sekhaya siyaqhubeka ixesha elide. Xeshikweni sizalisekisa injongo yokuba singabi nankcitho ibhekele phi. Oku kubaluleke ngakumbi kwizityalo ezivunwa ngexesha elinye ezinjengetswele, umbona onencasa, ikhaphetshu, ibroccoli, ilettuce nebeetroot, ukubalula nje ezimbalwa. Ukutyala iintlobo zemifuno. Kusoloko kungcono ukuqala utyale imifuno elula ngokuba xa zithe zalunga, oku kuza kukhuthaza amafama ukuba enze elinye ilinge. Emva kokulunga kwazo amatyeli ngamatyeli, bangaqala ke ngoku ukutyala nekunzima ukuzikhulisa kwingobozi yabo yemifuno. Kucetyiswa ukuba kuqalwe ngezi zityalo zilandelayo: isiqhamo, iimbotyi, umbona onencasa namathanga, igqabi, ispinatshi, ikale neamaranth, iingcambu, ibeetroot, umnqatha netswele. Ixesha lokutyala. Xa silima ngendlela kaThixo, sikhuthaza ukulondoloza isitiya ngokulandela umgaqo wokwenza izinto ngexesha. Yonke imifuno inelona xesha elifanelekileyo lokuba ikhuliswe ngalo, elixhomekeke kumaqondo obushushu neeyure zokukhanya kwelanga. Ngoko ke, isicwangciso sokutyala notshintsha-tshintsho lwezityalo kufuneka sikuthathele ingqalelo oku. Sebenzisa isikhokelo sokutyala ngexesha esifumaneka kwesi sikhokelo sokutyala imifuno xa uza kuthatha isigqibo seentlobo-ntlobo yemifuno oza kuyityala ngexesha elililo. Ungalwenza ulungelwaniso kwesi sikhokelo sexesha lokutyala ngokulandela amava akho neentlobo-ntlobo zezityalo ezifumanekayo kwindalo yonke. Ukuqhekeza umhlaba. Imifuno ineengcambu ezibuthathaka, ngoko ke kubalulekile ukuqhekeza umhlaba oluqilima khona ukuze imveliso ibe yimpumelelo. Susa ingubo kaThixo ibe ngezantsi kwale ndawo uza kuyiqhekeza ngokuhloma ifolokhwe yokulima itshone emhlabeni kangangama-30 cm, uze le ndawo yokubamba uyise ngasemva kancinane kangangama-10 cm xa uyikhupha, ude ubone umhlaba uqhekeka. Ungayendeki uphakamise okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje umhlaba. Qhubeka usenza oku kumgama ngamnye we-10 cm ukuya ngasemva kulo mqolo uqhekeza umhlaba wawo. Umhlaba uqhekeza kule ndawo inemiqolo ozawutyala kuyo, enobubanzi obungangefolokho okanye ibhanti elingama-20 cm, ulungiselela ukuba ingcambu ibe nobunzulu obulungileyo. Phambi kokuba utyale, yenza uphando lokuba umhlaba obuluqilima uqhekekile na, ngokuthi wenze olunye uqhekezo lomhlaba kumqolo wonke. Ukuba ifolokhwe itshona lula emhlabeni, ibonakalisa ukuba akufuneki uphinde uqhekeze umhlaba. Ukuba umhlaba usafuna uqhekezwa, yenza oko uchwayitile. Umhlaba uza kuhlangulwa kancinci ngokuqhekezwa, nokusebenzisa ikhomposti kwakunye nomsebenzi owenziwa zizinambuzane nemisundululu emhlabeni. Ukulungisa umhlaba onobumuncu. Umhlaba onobumuncu yeyona ngxaki ixhaphakileyo kwiindidi ezininzi zemihlaba neemozulu. Yenziwa ke nayimvula enobumuncu, ukuphethuphethula umhlaba, nokuncipha kwesichumiso sendalo emhlabeni, nokuchumisa umhlaba ngesichumiso esiziinkozo. Umhlaba onobumuncu ubophelela izondlo ezisemhlabeni zingakwazi ukufumaneka kwizityalo, ubangele intlaniko yezinto ezithintela izityalo ukuba zikhule. Siwulungisa umhlaba onobumuncu ngokugalela uthuthu lweenkuni, amathambo agutyiweyo okanye ikalika ezolimo. Uthuthu lweenkuni lusoloko lukhona yaye lunamandla okuthoba ubumuncu bomhlaba obulunganiselwa phakathi kwe-10 pH ukuya kwi-12 pH xa umhlaba umanzi, yaye lunesondlo ekuthiwa yi-calcium carbonates elinganiselwa phakathi kwama-25% ukuya ku-50%. Kodwa ke uthuthu lweenkuni aluthobi nje umonakalo owenzekayo xa umhlaba unobumuncu,
lunazo nezinye izondlo ezifumaneka kakhulu ezinjenge-potassium, i-phosphorus, i-calcium, i-magnesium ndawonye nezinye izondlo ezifumaneka kancinane ezinjenge-iron, i-manganese, i-copper ne-zinc ezinceda isityalo ukuba sibe sempilweni, inika umbala wesiqhamo ndawonye nokunika isityalo amandla. Amathambo angqushiweyo ade acolwa abandakanya awentaka, intlanzi nawezilwanyana. Ixabiso lwala mathambo acoliweyo lithe xhaxhe noko, kodwa ke unokuzicolela nasekhaya ngokuthi ubilise amathambo omiswe kangangesithuba senyanga, emva koko acolwe ngezixhobo zokucola. Nangona amathambo acoliweyo esenza utshintsho olungephi ekuthobeni ubumuncu emhlabeni, kodwa anecalcium eninzi elinganiselwa kwi-25%, nephosphorus elinganiselwa kwi-12%, nezinye ke izondlo ezibandakanya i-iron, magnesium ne-zinc. Ubukho bezi zondlo zifumaneka kancinane bubonakala kumagqabi nombala wesiqhamo nakwisityalo esisempilweni. Ikalika ngumgubo ocoliweyo omhlophe osuka kwilitye kuthiwa yi-limestone, yenziwe kakhulu yi-calcium carbonate, noxa yona ikalika ye-dolomite ine-calcium ne-magnesium carbonates. Isisekelo esilungileyo xa imanzi yaye isebenza kakuhle ekonyuseni umlinganiselo we-pH yomhlaba ukuba ube kwiqondo olulungileyo. Ikalika inamandla amakhulu kunothuthu lweenkuni, ngoko ke kufuneka inciphiswe ngesiqingatha somlinganiselo wothuthu lweenkuni. Uhlobo lokusebenzisa ezi zinto zokulungisa i-pH yomhlaba luxhomekeka ukuba yeyiphi oyikhethileyo. Kukho uthuthu lweenkuni, umgubo wamathambo okanye ikalika yezolimo. Ngokwesi sikhokelo kusasazwa icephe lothuthu lweenkuni okanye lamathambo acoliweyo okanye itispuni yekalika ezolimo kumngxunya ngamnye wokutyala okanye kumgama olinganiselwa kwi-6 yeesentimitha xa utyala kwibhanti yekhomposti egalelwe phezu komhlaba. Ukuba uqinisekanga nge-pH yomhlaba wakho, sebenzisa uthuthu lweenkuni kumaxesha amabini okulima. Emva koko wenze uphando lwezinto ezibonakalayo eziyinzuzo kwimiqolo ebifakwe uthuthu lweenkuni nebingafakwanga. Izichumiso, ikhompost okanye umgquba. Isigqibo sokuba uza kulungiselela njani ukutyala kuxhomekeke kuhlobo lwezichumiso onazo. Mhlawumbi yi-A. Ikhompost engaphezu komhlaba kwisitiya sonke okanye kwibhanti yekhomposti yokutyalela. Okanye B. Umgquba okanye ikhompost encinane emngxunyeni wokutyala kwimisele okanye isiginqi ezingekho nzulu. Esi sigqibo sibalulekile ukuba usithathe kwasekuqaleni, yaye sixhomekeke kwinto uThixo ayibeke esandleni sakho, esithi siyifunde xa sifundiswa ngokwazi uThixo umnini into zonke. Bona isisombululo sesithathu sobuthixo esifumaneka kwisikhokelo somqeqeshi. Ikhompost egalelwa ngaphezu komhlaba. UThixo kubulumko bakhe obumangalisayo usibonisile kwindalo yakhe isicwangciso sokuba uzondla kanjani izityalo ngokuhla phezulu okubandakanya amagqabi, amasebe neziqhamo ezinqunqekileyo. Ngokuhamba kweminyaka zada zaba imvuthuluka yekhompost ethi ivelise izondlo ezibuyisela ukuchuma kwendalo emhlabeni. Ubuchwepheshe bokugalela ikhompost phezu komhlaba buvumela ukulandelwa kwalo mgaqo ngokukhawuleza kweli candelo lezolimo, yaye lusivumela ukuba silandele athe umdali wasibonisa khona kwasekuqaleni esitiyeni esisempuma yase-Edeni. Ngentetho evakalayo, imifuno yenza ngcono kwikhompost xa kuthelekiswa nezinye izichumiso zendalo, ngokuba inezondlo ezidibene kwimvuthuluka eyenziwe yimvelo, yaye iphinde ixhobise umhlaba ngentsholongwane nokungunda okuluncedo. Xa sithetha ngekhomposti, ikwixabiso eliphezulu, ityebile kwizondlo, ivundile, iyaphefumla, yenziwe ngengqokelela efunekayo yohlaza ulinganiselwa kuma-45%, iinkuni nemveliso yazo elinganiselwa kwi-10%, okomileyo angama-35%, umgquba wona uyi-10%,
Le milinganiselo yenzelwe imveliso yemifuno ngqo ngokuba yona ifuna icompost esetyenzwe kakhulu ziintsholongwane kunokungunda. Ukuba icompost yakho ayicolekanga xa sele ivundile ngokugqibeleleyo, yihluze ngomnatha wocingo elinemingxunyana elinganisela kwi-2 cm iwire mesh khona ukuze ube nebhedi ecolekileyo yembewu engenankuni ezininzi. Bona isahlulo sesithathu secompost. Umgaqo olandelwayo wecompost egalelwa phezu komhlaba ngulo. Susa ingubo kaThixo uyibeke ngezantsi. Qhekeza umhlaba. Lungisa i-pH yomhlaba. Galela icompost phezu komhlaba. Vula umsele. Tyala uze wogqume. Ububanzi bebhanti yecompost egalelwa phezu komhlaba bulinganiselwa kwi-10 cm kwizityalo zomqolo omnye, ibe ngama-25 cm ukuya kwi-40 cm ububanzi kwizityalo zemiqolo emininzi. Ubunzulu becompost buxhomekeka kwiimfuno zesityalo zokutya esiyi-2 cm ukuphakama, kwaye xa isityalo sisitya kancinci yi-3 cm xa isityalo sifuna ngaphezulwana kokuncinane ibe yi-5 cm kwizityalo ezitya kakhulu. Nangona ngexesha lokuqala lokulima imveliso yezityalo zakho ingayaza kufikelela kwinqanaba ebelifanele ukuba ziqhuba ngalo, kodwa icompost egalelwe phezu komhlaba iza kunika umhlaba wakho isiqalo sendlela eya ekunyangweni komhlaba wakho nguThixo, yaye xa uqhubekeka ngokuthembeka ekutyaleni emhlabeni, umhlaba uza kuba ngcono kancinci kancinci ngexesha ngalinye lolimo. Kubalulekile ukuba umane uyigalela icompost ngenyameko ngexesha ngalinye lokutyala, ukuqinisekisa inqanaba eliphezulu lobukho bezondlo zezityalo. Kodwa ke, xa utyala umnqatha okanye itswele, izondlo ezishiyekileyo emhlabeni zinokwanela ukuzondla izityalo ezitsha ukuba umhlaba wakho uchumile. Umgquba, icompost encinane. Nangona kungcono ukusebenzisa icompost ekumgangatho ophakamileyo ka-Farming God's Way, amafama amaninzi okanye abanezitiya abanayo icompost eninzi xa besaqala ukulima ngale ndlela. Umgquba unakusetyenziswa ngolu hlobo lokugalela icompost ngaphezu komhlaba ngokuba ingayitshisa imbewu, isikhondo okanye igqabi lemifuno ebuthathaka. Kodwa ke, ungasetyenziswa emingxunyeni yokutyala kwimisele okanye ezigingqini, ugqunywe ngumhlaba wokohlula olinganiselwa kwi-3 cm phambi kokuba kufakwe imbewu. Lo mhlaba wokohlula wenzela ukuba amafama ka-Farming God's Way asebenzise owona mgquba mtsha osene-nitrogen eninzi noxa engazukuyitshisa imbewu okanye izithole. Ukusebenzisa umgquba okanye icompost encinane kuyafana nokulima usebenzisa ubuchwephesha bendlela kaThixo obusetyenziswa kumhlaba ongangentsimi. Susa ingubo kaThixo iye ngezantsi. Qinisekisa ukuba uqhekeze umhlaba kangangobunzulu obungama-30 cm. Yomba umnxunya wokutyala, umsele okanye isigingqi. Lungisa i-pH yomhlaba. Galela umgquba okanye icompost elinganiselwa kwi-500 ml. Yogquma umgquba ngomhlaba wokwahlulwa olinganiselwa kwi-3 cm. Tyala uze wogqume ngomhlaba. Qondani ke le nto, lowo uhlwayelayo ngokuvimba wovuna kwangokuvimba, nalowo uhlwayelayo ngesisa wovuna kwangesisa. KwabaseKorinte 2, isahluko sesithoba ivesi ngu-6. Umnxunya wokutyala. Imingxunya yokutyala imingxunya emincinane elungiselelwa izithole nembewu yezityalo ezininzi ezinesithuba ezibanzi ukusuka kwesinye nesinye, eziquka ezi zilandelayo: itumata, i-eggplant, i-peppers, umbona onencasa, ikhaphetshu, i-cauliflower nebroccoli. Kufuneka ububanzi bube ngangegaba eliqhelekileyo elinobubanzi obuyi-12 cm, ubude nobunzulu bube yi-15 cm. Beka intambo yomlinganiselo kwizinti zesigxina, umane uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli, ukuqinisekisa ukuba ayikho goso yaye iqinile. Ujonga ngasentla kobume bomhlaba, ubeke intloko yegaba embindini,
usebenzisa uphawu olukwintambo yomlinganiselo njengesikhokhelo. Qalisa ukomba kumgama ongange-15 cm ukusuka kuphawulo. Uye usomba nzulu njengoko usondela kuphawulo olusentanjeni yomlinganiselo. Uza komba izihlandlo ezi-5 okanye ezi-6 ngegaba, yaye kubekho umhlaba omninzi. Qiniseka ukuba uwubeka kakuhle ube inqumba engezantsi. Uza kusetyenziswa ukugcwalisa lo mngxunya kwakhona. Qwalasela ukuba ummango wobume bomhlaba uyonyuka ngasentla, ngoku ngezantsi ibuthambeka. Umahluko womgaqo wokwenza umngxunya ukhona xa sityala amathanga, wona alungiselelwa umngxunya onobunzulu obukhulu nobubanzi obungangomahluko. Uze ke uthi xa uditywa kuxutywe umgqubo okanye i-compost engangomahluko ogcweleyo nomhlaba. Imisele njengov onqumla umhlaba obunzulu obuyi-10 cm, ububanzi 10 cm nabo, umqolo awukho goso, wenzelwa iintlobo zezityalo ezininzi ezityalwa kwimiqolo esondeleleneyo ezifana neembotyi, iertyisi, ispinatshi, ikale ne-amaranth. Bophelela intambo kwizinti zesigxina umane uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli, uqinisekisa ukuba iqinile yaye ayikho goso. Ujonga ngasentla kokuthambeka komhlaba uze uqalise ukuvula umsele olinganiselwa kwi-10 cm ukusuka kwintambo yomlinganiselo. Ukwenze oku ude ube nobunzulu obulinganiselwa kwi-10 cm ude uyokuma ekupheleni kwentambo kwelinye icala. Umhlaba mawugcinwe uyinqumba elungelanisiweyo emazantsi omsele. Iza kusetyenziswa xa kuphinda kuditywa lo msele. Umehluko ke womgaqo wokwenza umsele kuxa siza kutyala ibhatata netapile lama-Irish, apho umsele usombiwa ube 15 cm ubunzulu. Izigingqi ezingekho nzulu. Ukulungisa umhlaba usebenzisa ubuchwepheshe bomsele kwimiqolo eqelelene ngaphantsi kwama-37.5 cm kwenzeka nzima, ngaphandle kokuba uza kulungisa uze utyale umqolo ngamnye ngexesha. Endaweni yoko sebenzisa izigingqi ezingekho nzulu eziyimisele ebanzi, setyenziselwa ukutyala izityalo ezincinane ezinemiqolwana nemiqolo emxinwa ngokuqelelana. Ezi zityalo zityalwa kwimiqolo emibini, emithathu nemine, enesicwangciso sama-25 cm ukuya ku-45 cm obubanzi besigingqi. Ubunzulu uyi-5 cm, apho singatyala khona ibhitruthi, umnqatha, itswele, ianyanisi, ilethasi, ikorianda, iradish nerocket. Ubuchwepheshe bokulima ugalele ikhomposi ngaphezu komhlaba ndawonye nobokugalela umgquba buza kucaciswa kwisityalo ngasinye ukwenzela ukuba wonke umntu aqalise ngale nto isesandleni sakhe ayinikwe nguThixo. Kodwa ke khetha ukutshintshela kubuchwepheshe bokusebenzisa ikhomposti ngokukhawuleza xa sele ikhomposti yakho ilungile, ngenxa yegalelo enalo kwimpilo yomhlaba, imveliso yoqobo nengeniso elingabhangiyo. Ingubo kaThixo. Ingubo kaThixo yinqumba yemfungumfungu eninzi eyombathise umhlaba athe uThixo ngobulumko bakhe wayicwangcisa kwasekuqalekeni kwendalo. Ibandakanya amagqabi ezityalo, amasebe neziqhamo ezithi zalekane zonke zikwisimo esohlukahlukeneyo sokubola apha ngaphezulu komhlaba. Yile ngubo ekumabakala ngamabakala okubola le ibangela ubukho nokukhula kwezinambuzane eziphilayo ndawonye nokutya kwazo. Kunciphe ukunyuka kwamanzi asuka emhlabeni esiya esibhakabhakeni. Kunciphe ukukhukuliseko lomhlaba namanzi. Yonyuse izinga lomhlaba lokugcina ububanzi nokufunxeka kwamanzi. Ikhusela ilanga eligqatsileyo ukuba litshise umhlaba nokuphilayo okukho kuwo. Ezinye ke izizathu uyawuthi ke uzifumane ezingama-20 zale ndlela esilima ngayo kwisikhokhelo somqeqeshi, Farming God's Way Trainer's Reference Guide. Abantu abasempilweni batya izityalo eziphilileyo eziphuma kumhlaba ophilileyo, ongumhlaba onobomi. Masenze konke esinokwenza khona ukuze umhlaba ube nobomi
njengoko uBawo wethu osemazulwini esibonisile kwindalo yakhe kwasekuqaleni. Ingubo kaThixo iphinde ibe inzuzo egqithisileyo yokumelana nokhula xa sibona kukho ukhula kwizitiya zethu zokulima ngendlela kaThixo, kuxa ingubo sele ivuthulukile kukubola yaza yaziziswili ezinciphileyo. Asilisusi ukhula kwisitiya sethu sokubonisa, songeza ingubo kaThixo kuze iwogqume ngokupheleleyo umhlaba wethu, silandele umlinganiselo nomgaqo oyipha 2.5 cm ukuphakama. Olu hlobo lokususa ukhula kuthiwa yi-smother mulching, esebenza ngokukodwa naxa kukho olona khula lomeleleyo nakuqaqaqa. Ukuba ufuna ukususa ukhula, luncothule ngesandla sakho okanye luqhawule nje apha ngaphezulu usebenzisa igaba, ungadanga ukuchukumisa umhlaba. Yenze le nto xa luluncinane kakhulu, lulinganiselwa kwintwana encinane okanye lukwesi sigaba sokuntshula, uqinisekisa ukuba aluyi kuyiphinda lukhule. Xa ulungiselela ukutyala, susa nje ingubo iye ngezantsi kwale ndawo uza kutyala kuyo. Sukuyikhuphela ngaphandle esitiyeni. Emva kokuba utyale izityalo zakho usebenzisa imbewu, qiniseka ukuba ingubo ayombathiswanga kule ndawo kutyalwe kuyo, ngokuba xa zintshula azomelelanga ukuba zingade ziphumele kwingubo. Shiya isithuba esincinane esilinganiselwa kwi-5 cm khona ukuze zintshule kakuhle. Emva koko ingubo ingasondezwa emazantsi. Ingubo kaThixo mayingaze ingcwatywe ngaphantsi komhlaba. Oku kunokubangela ukuba umhlaba ube nexesha lokuba initrogen ekwisimo esingalunganga. Ngoko ke lumka ungayingcwabi ngaphantsi komhlaba xa uqhekeze umhlaba okanye usebenzisa i-dibble stick xa utyala izithole. Yaye akufuneki ingubo uyambathise ngecompost egalelwe ngaphezulu okanye komhlaba. Siphakamisa ukuba ingubo kaThixo mayombathise umhlaba ngokupheleleyo, ilinganisele kwi-2.5 cm ukuphakama. Ingubo kaThixo kufuneka isoloko yombathisile kwindawo esilima kuzo, nokuba sivelisa imifuno okanye izityalo zasemasimini, nokuba usebenza umhlaba olinganiselwa kwi-1 meter squared okanye 1,000 eehektare. Ungasebenzisa nasiphi na isichumiso sendalo onokusifumana. Oku kuquka ingca echetyiweyo, izithungu zengca yokwakha izindlu, amagqabi ebhanana, amagqabi osundu, ii-bulrushes, amagqabi asehlathini okanye iindiza. Kodwa ke kungcono xa usebenzisa izinto ezithambileyo ngokuba kulula ukuzisebenzisa kwisitiya semifuno. Ungazikhulisela neyakho ingubo ngokuthi usebenzise uhlaza lomgquba oluphuma kwizityalo ebezityalwe ukulungisa umhlaba wokutyala xa kufike ixesha lokutyala. Bona isichumiso senziwa ngohlaza olulinywayo ukwenzela ukulungisa umhlaba kwisikhokhelo sabaqeqeshela ukulima ngendlela kaThixo.